yo igatia bara yabo nigo banyara koba bagwesokia na gukwandra siasa echichigendrete asense ya Kenya andamona sukuru koboria gochiase abamenyi borongorega rwagusi konekia bunango chabaramo eriko mwaho koboko hoyo mwabo hoyo nyara koba kagwesokia niganga yo gochia konekia koria ekeroge kyo kyobura ibwense gokwana chinga kicho niko no batebire umusike Fred Matiang'i ochinguma cyabere chigo tarawuna nigo arigatie ekeroge kyase chikura chine ne chirebosio cyo mwaka bwe chiribubere 25 na ibere nerebuya abamenyi naboigo abarai sorongorega gochamo unenchire moyo gochoko mokonyere goikirania egange yubuna gutuma nyumurikito Polycarp Okara Asumuzangarekano yoiga bwigo nigabana siasa kurwa sorongorega rwe county ya Nyamira bagendera ko baba kubuli gisekuke mugusigo chamo nanene gusira oyo borokire ganga yayo utunyara ko bagakubuli kiri gukyubura yo munene bwense asentunda yo mwaka chiribene 2025 Fred Matiang'i ngani no kutoka mugusi na hindu tuwe gane message ya Matiang'i go chare na hindu to nange gusi yetu tushike tomo waje message amena serikali tumurudimia bagenda mambo kwa Matiang'i go chare la tosangu muislamu tokole asiamo na hindu toka na mtu aliyobwana yato sana ndio na ndio kwa ndugu hapo kwa kwa ushirika tokole asiamo tokole kadinjeke Itu kan dikerjakan, tuh itu terus jadi mau Matiang'i aja. Ternyata tuh Matiang'i keti. Ukwana boigo nigo bagendera koba bagusegeta egatia baraikura sorogongo rwagusi watika chinkwana chiko cheseria egesa kwekeiga kyomugusi ingana ya mulengete mubunga wechinsambo chiri cha South Magrango musike Silvanus Osoro. Egendo togo sabaniki abo mugusi. Egendo togo tegia Osoro ko waria South Magrango. Atige koteterio mugusi kotera uo mugusi taisaini yani to isaini wadrami to materio mwana Osoro aire ngora iya bagusi tumejipanga na Matiang'i ndio president wetu 2027 kuhubiri ni amani tushikane mikono tuende gatibo igo yabaraye bekirina saje kaniko bagendere ko bagusegeta umwana uwo mugusi kunyara ko bagakoewe semi Indi kulingana na kero kibatebere kirachi kunyara ko bagego konyegesa ku kyomugusi kwegenereria asa matuko alebosio. Wanafunzi ambao wamefanya form 4 baite ba which course chio koboko. That is the only way we can fight poverty. Ine renchira yoka turakine bibye. Kamuranche igatosomi abana baito tubaire sukuru weda nomemura weda nyenyaroka elinde ekenyorogo ito usenyamire yaito eke koraba Eginko reporteri getaseni kiga kya ubwanjete kya Getembe kuriga ase county Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara